Praegu me oleme jõudnud Viljandi linna vanasse südamesse, kus asus Turuplats. Seda nimetatakse praegusel ajal kindral Laidoneri platsiks, aga erinevatel aegadel on ta kannud ka erinevad nimesid, kuid palju aastat tagasi oli ta nimeks lihtsalt Suurturg. Ja siin käis mitu korda nädalas turg, osa tahtsid sagedamini teha, osa harvemini, ja võite ise ette kujutada, kui palju hobused ja inimesi ja kaupasi ja turuplatsile mahtus. Kuid alates 1400. Aastast on siin kindlasti olnud turg, aga võibolla kui juba varem. Kui te vaatate veidi ümber, siis te näete siin tammesid. Neli jämedamat tamme on istutud umbes 100 aastat tagasi tolleaegse linnapea Otto von Engelharti poolt ja ta ostis need tammed Riiast makstes 50 kuldrubla, mis oli tollal väga suur raha. Kuid ajapikku jäi turg väikeseks ja 1933. Aastal juunikuuses viidi lõpuks turg siit praegusse kohta, kus ta praegu on. Ja nüüd tuli hakata seda platsi kujundama ja esimese mõttena pandi see juurde veel puid, kuid 1936. Aastal Marama ettepanekul tehti siia purskaev ja August Vomm valmistas siin betoonist poisi kalaga, mis on väga populaarne ja ka omamoodi sümbol kõrvuti sellise virtuaalse paadimehega. 1992. Aastaks oli see betoonist kuju aga üsna lagunenud ja siis valati ta pronksi. Ja nii on see pronkspois meist saatnud juba aastast 1936. Kahjuks pole teada, kes võis olla prototüüp, kelle järgi see poiss tehti. Oli see August Vommi poeg, kes läks hiljem Kanadasse, kellest sai kunstnik, või keegi teine, seda me pole teada saanud.